Non hejong Karbi Anglong Autonomous Council kilik ang theka paklang ahot Borjan constituency pen kacha pahaidun MSc Surjya Rongphar aphan kidam tang bosik ni phai kret roxy ni karcho asai dengpon kidam tang bosik ni phai kret roxy ni lakha inquiry si Borjan constituency HDP Sericulture Farm House along Borjan Mandal committee pen chapatir PC non hejong Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kacha pahaipon BJP candidate MSc Surjya Rongphar aphan kangthum karne lapen karcho paduponlo bangso maya long abarim MSc long kitimong is Karbi Anglong BJP dunmaipu Roland Killing Borjan election in charge Jivan Pathak abarim VDC Chris Rongphar Philip Teron Morcha Nerkep Trokebra Pli polling station maipu chunbang lapen BJP karyakarta atum chetong dullo Mai ke padopon along lakhain karaisi Borjan Mandal committee maipu Sonaram Singh narpen maipu ingni ponlo lapen mai along lam theke jai ponke party ke thir thip nangji lapen Borjan hawaraphan kaching thuramu ke pali nangji sarkar pen ki scheme abar sai ka chodeng dum jalam the phutha jethan ponlo labangso along a polling station tin aphan nong il pajir ponlo bangso along ke cheng sia nong e lake upper lahorejan PS Sika lak isi hinia nong e mate adun tho nong e lake khat khati rana basti suri troxike brapho lapen ke thom angdenga nong e lake khat khati basic LP school polling station suri phokep chepalong ponlo lapen kaprek polling station aphan consolation prize etami I pajir ponlo Borjan arat aphan lapen itum Mondol committee bentak masuk mondol orang kecil untuk isi merkep morcha do mula morcha pencenglok kepe morcha do alang tu klaim ke sipadu dal do wan churu pajiro ni klompen an part me lamangso klaim ke damalong mengkecil do itu district committee penang tu itu vice president Roland Killing do lapen hala Jiwan Chandra Pathok lapen hala CP sering alang tu kalau dah sipadu do lalu la selang part me rat parti long gitu pen angtan rada tum situdun ninga nanga chithe tum BJP parti apana ninga chithe dolo la parta ni thanda ninga chithe dolo so jok selam bangso ki na so result tum nonglo ke hai mudamlo lipote da MEC ke hai report ke first time lo mane sweet roxy pe na bat ke longge alam delo na prai ngong da hai po mate MEC ke hai so margin man ke highest ke la Borjan MSc Surjya Rongphar pen Borjan arat Mandal committee Morcha lapen alanglong kachirab dun doan aphan ke pahaya por kachuro lam the pajir pon kaching thurabar sai bangke jasime tobar lapen kijuna langsi klempon paprang po lapen Assam Chief Minister setame lamre hingpen pachini pontanglo tobar ke le adim an ke pale eja phansi pachini pontanglo development account lalu keungdung nilai prang da pumlo je Borjan no make junalang pen tuar awi pula tuar ke do kelenjang hok do lo tan nona sona bi cheleng moi la sahala ha tuar mu mukha ban ar wele jang non ar nile so non nikrei non balo no cheleng kun na tuar ke selam ye mana make ta ke chengsi nili phang at mu te tam na lo ta sinila claim pon po lalo chichak ting claim pon po EMR pu abangke CEMC EMR pu hai hui pek ponjia pos ar pu alam ke chipu thekhelang puta MSc Surjya Rongphar pen ningje pon EM kupiar pulima kolang the anu ta speculation do ta la ke CMC pek ponjia pose la man chipu the to we ame ni to joint parliamentary meeting long CM phani wa yelo la ke to tin garbe long ni ta Dr. Tujar Mohango so pen to speaker aku akan invite pun lo lah kalau Rajuti Sopan Singh invite pun lo kalau na sila employer ni semideng ko so semideng lo liputan orang tu aku cideng lo keras ofisi CMC EM hang invite pun dia di lapen Borjan Rongpi Karbi Anglong